dniu 4 czerwca roku 1960 w Londynie zmarł jeden z najwybitniejszych polskich dowódców. Generał Józef Haller, uczestnik wojny polsko-bolszewickiej, dowodził frontem północnym oraz wchodził w skład Rady Obrony Państwa, odznaczony orderem Virtuti Militari oraz orderem Orła Białego, twórca Błękitnej Armii, a także wykonawca słynnych zaślubin Polski z Bałtykiem, poprzez symboliczne wrzucenie pierścienia do morza. Niestety 4 czerwca 1960 roku zgasło niezwykłe światło polskiej historii militarnej, lecz pamięć o generale Hallerze przetrwała po dziś dzień i miejmy nadzieję, że kolejne pokolenia również będą kultywować miłość do ojczyzny, tak jak to robił Józef Haller.